Rabuti mo ano telanggo nini faisi nini gana. Nono nugiyani bukha Philik phalak Nono nugiyani bukha miling malang chavo Nono nugi tongungani Philik phalak Nono nugi bukha ani miling malang chavo O chavo ta faidi ko kashadi ahayo filina tar thadi yang phaijadi gana tongkhe ani khaba shirang thangu gana tongkhe ani gana tongkhe ani tongthogo khwbangma nukganw tongkhe sachung tong for mokol tongkhe nene gono no gana wo mano it's khwlai it's Mokol ani Mokol nono mangno go Kromo yang semai tanggo nengani no no kare kha tongani nini rituku baiku bul jagai